mais aussi on va faire la réparation de notre pare-choc avant. Pour ça, on va utiliser des mastiques UV et après UV. Et après, on va passer en standard avec base et vernis. Qu'est-ce qu'un produit réactif à base d'UV? Donc les UV, c'est des ultraviolets. Les ultraviolets, c'est quoi? C'est le soleil. Aujourd'hui, nous, en carrosserie, on va utiliser des grosses lampes qui vont pouvoir nous permettre de sécher des mastiques en moins de 5 secondes. Et aussi, les après, de 1 à 2 minutes suivant la puissance de la lampe. Donc ce que je propose, c'est que j'aille me changer et puis après, on fait ça ensemble. Allez, c'est parti! Donc là, on va passer au 240, maintenant on passe au 320. Toujours plus fin pour affiner nos rigueurs. À présent, on va poncer tout notre pare-choc au 600. Comme ça, on va en profiter pour tout le revernir aussi et tout le baser. Maintenant que tout est poncé au 500, on va passer un coup de soufflette pour enlever toute cette poussière. Bon, mets ton masque aussi parce que ça risque d'en faire. On va venir redégraisser notre élément. Dégraissant, solventé. Bon, t'es prêt? Il y a un truc simple pour cacher les voitures. Tu as juste à compter jusqu'à 3, sauter en l'air et montrer la voiture. Et aussitôt à bien cacher. T'es prêt? 1, 2, 3, hey! Bon, tu vois, ça t'épate, hein? Ben moi aussi ça m'épate, figure-toi, parce que je pensais pas que ça allait marcher. Bon, triple plaisanterie, je t'expliquerai peut-être un jour comment je fais. Mais bon, ça c'est seulement si tu es sage. Bon, on va passer maintenant notre sous-couche au niveau de nos réparations. Donc comme je t'avais dit, en fait l'après-UV, lui il est réactif aussi seulement aux UV. On va le mettre dans un godet qui lui est noir, qui ne laisse pas transpercer les UV. Donc du coup on va utiliser et consommer surtout seulement ce qu'on va appliquer. Le reste qui nous restera dans le godet, on pourra le reverser dans notre pot. Bon, on y va! Maintenant que nos apprêts ont été séchés avec l'UV, on va pouvoir mettre du liquide de ponçage. On a poncé notre bas de pare-choc au 500. Maintenant, on va le souffler pour enlever toute la poussière. Et après, on va le dégraisser pour après ensuite l'envoyer en peinture.
Donc en résumé de cette vidéo, donc je vous ai présenté vraiment l'ensemble de la gamme des produits UV. Donc les produits UV, que ce soit le mastic ou les apprêts. Les mastiques sèchent en moins de 15 secondes et les apprêts sèchent en 2 à 3 minutes grâce aux lampes UV. L'autre avantage de ces produits, c'est qu'on va utiliser et consommer seulement ce qu'on a besoin. Standard où on va venir mélanger un mastic, le surplus va aller à la poubelle. Celui-ci, vu qu'il n'aura pas été sujet à la lampe UV, on pourra venir le remettre à l'intérieur du récipient. Même chose pour les apprêts UV. Les apprêts UV à pulvériser, on va venir mettre l'après UV à l'intérieur. Vu que le godet est hermétique aux UV, celui-ci ne séchera jamais. Il viendra seulement sécher une fois qu'on aura pulvérisé sur notre élément la quantité besoin et qu'on viendra sécher celui-ci qui aura été pulvérisé sur l'élément grâce à nos lampes UV. Et un dernier avantage, c'est qu'on va gagner en productivité. Vu que les apprêts et mastiques sèchent très vite, on va vraiment avoir un meilleur flux de véhicules dans l'atelier. Donc maintenant, il n'y a qu'une chose à faire. Il va falloir que tu t'équipes de l'ensemble de ces produits pour augmenter ta productivité dans ton atelier. Et moi, il me reste une chose à faire aussi, c'est appeler ma cliente pour lui dire que son véhicule est déjà terminé. Oui, allô? Oui, bonjour Madame Tabot, je vous appelle par rapport à 208. Oui, bonjour, il y a un souci sur la voiture? Non, il n'y a pas de souci, ça y est, elle est prête, elle est finie. Vous pouvez venir la chercher. Déjà? Je l'ai déposée ce matin avec Lily? Oui, mais on a de nouveaux produits qui s'utilisent très rapidement et elle est déjà prête, elle est prête avant l'heure. Donc vous pouvez venir la chercher. Bon, mais très bien, merci. À tout à l'heure Madame Talbot, au revoir. Allez, et comme disait mon grand-père, encore 10 francs de gagné. Allez, bye bye!